Radyo Pilipino Media Group. Ang bawat tunog ay may layunin, bawat salita ay may hangarin, bawat segundo'y hindi bibitaw, umulan man o umaraw, handang makinig sa boses ng mamamayan. Hatid ng programa ang dekalidad na serbisyo upang mag-ulat ng impormasyon at katotohanan, hindi papahuli sa oras ng balita. Bawat minuto, eksklusibo. Kami ang Radyo Pilipino Media Group, kabahagi mo, Radyo ng Pilipino. Mula sa tahanan ng mga batikang tagapagbalita at tagapaghatid ng saya sa bawat Pilipino, kami ang Radyo Pilipino Media Group. Ang bawat tunog ay may layunin, bawat salita ay may hangarin, bawat segundo'y hindi bibitaw, umulan man o umaraw, handang makinig sa boses ng mamamayan. Hatid ng programa ang dekalidad na serbisyo upang mag-ulat ng impormasyon at katotohanan, hindi papahuli sa oras ng balita. Bawat minuto, eksklusibo. Kami ang Radyo Pilipino Media Group, kabahagi mo, Radyo ng Pilipino. Mula sa tahanan ng mga batikang tagapagbalita at tagapaghatid ng saya sa bawat Pilipino, kami ang Radyo Pilipino Media Group. Ang bawat tunog ay may layunin, bawat salita ay may hangarin, bawat segundo'y hindi bibitaw, umulan man o umaraw, handang makinig sa boses ng mamamayan. Hatid ng programa ang dekalidad na serbisyo upang mag-ulat ng impormasyon at katotohanan, hindi papahuli sa oras ng balita. Bawat minuto, eksklusibo. Kami ang Radyo Pilipino Media Group, kabahagi mo, Radyo ng Pilipino. Mula sa tahanan ng mga batikang tagapagbalita at tagapaghatid ng saya sa bawat Pilipino, kami ang Radyo Pilipino Media Group. Ang bawat tunog ay may layunin, bawat salita ay may hangarin, bawat segundo'y hindi bibitaw, umulan man o umaraw, handang makinig sa boses ng mamamayan. Hatid ng programa ang dekalidad na serbisyo upang mag-ulat ng impormasyon at katotohanan, hindi papahuli sa oras ng balita. Bawat minuto, eksklusibo. Kami ang Radyo Pilipino Media Group, kabahagi mo, Radyo ng Pilipino. Morning edition, Aldaw nakita ko niyan in the Miyerkules o Martes pala. Martes pala nga niyan, pizza 19 sa bulan tabi nin Agosto 2025. Ini po ang 1FM 88.3 sa Birikan kan sa indong mga radyo. Sa pangaran ni dating konsihal Chego Obido, sa pangaran ni Aris M. Coro Obido, dyan sa lado teknikal, yaon dyan si Darwin Obido. Sa liwat, ini po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, minabuelta digdi sa programa, Alwin Masida Liobit, Alwin Dobalala. Ibahan po tabi nindo ako, hasta alas 8 po nin pagkaaga, digdi po sa tingog nin barangay. Asin siyempre sa DWRL Bareta alas 7. Pagribalan kita dyan sa laog nin 2 oras na presentasyon kang programang iningon niya na pagka-morning. Tuman sa may mga birthdays ko niyan, happy birthday na sa Sendo Gabos, sa may mga kamatian, get well soon. Sa Gabos na nakatutok na niya na pagkaaga, kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Siyempre ang samuyang pangungumusta sa lambang miyembro kan pamilya. Mainit pong pagkaaga ngunyan, kasubanggi mauran ade. Paluwas naman so bagyo. Paluwas naman so bagyo po tabi. Anyway, sa ngunya na pagkaaga, nagkapirang mga issue po tabi ang sa tuyang tututukan ngunyan. Ini po na issue
inuton ta po ining nangyari actually an Masarawag gidubatan albay. Diretson ta na ini digdi sa satuyang first segment. Segment po tabi kan satuyang programa sa Tingog din Barangay. An inot po tabi digdi iyon ning problema dyan sa barangay Masarawag kan sa gidubatan albay kung saan nagluwas na so investigasyon kan mga engineers regarding po sa rason kan pag ulsit tabi kan lahar duman sa komunidad mismo sa barangay kan Masarawag kan nagkaigwa po nin 2 oras na ano ba yon? 2 oras po tabi na pag-uran kan nakalihis na si Mana. Ngunyan ang nagluwas po tabi dumana sa dumana sa bulod, dumana sa bulod po tabi may problema at ura man talaga nin gali, pero taod-taod kokoon ta po tabi an paliwanag kaan ni Governor Noel Rosal digdi po sa satuyang programa digdi sa satuyang first segment sa Tingog din Barangay po tabi. An iba pa then an issue po tabi digdi sa quarry operations sa Albay. Maingot na babantayan po sigunyan sa gobernador mantang mga taga DPWH po ipapaapod ipapaapod ni Governor Noel Rosal ipapaapod po tabi regarding digdi sa issue may kinaraman sa flood control. So ngunyan po magkakaararama na kita. Morning Idol Win asin sa gabos na karusal. Okay. Maray na aga tabi kay Christopher Bigtas. Ege ha. Pero anyway, kung po ang issue, sabi ko nga ni Sendo, aramon ta po sa mga taga-Banwaan kan gidubatan, lalo na sa mga nasa iriyang yan, and provincial government kanalbay ngunyan, nagpupursigir na masolusyonan po tabi ang quarry, problema sa quarry. Actually, dahil po tabi nin bago na permiti digdi sa quarry operation sa Albay, kundi ang nag-operate ko niyan sa mga dati na tinugutan na nasa dati 167, ngunyan po tabi nasa kuwan na sana. Nasa ano yan? Nasa dito na sana dito na sana po tabi ang nag-operate ngunyan. Nasa 130 nawara sa 37 because kung day ka mong permit, day talaga ka mo po tabi makaka-operate dyan sa pamitisan kan Bulkang Mayon mantang si Governor Noel Rosal, iyo po ang gobernador. O yan po ang pahayaga ni Governor Noel Rosal regarding po sa problema dyan sa Ginubatan, Albay. Question ko po tungkol sa Linion Hills na kung saan last time sa session regular na mention na po luman na piparevisar nga ni kinatawan na Melissa Abadesa yung last na pinag 6 million. Alimbawa man po narevisar na yon, ano po ang mga development na gigibuhon sa Linion Hills kaya itong 6 plus million? Yes. Ako duman. Nag-visit ako duman pigiling ko. Ito baga, ako baga dati nag-operate ka sa Gaspi. Kumali mo mga... Garo, saraso, napindot ka. Arat ko na hata, saro-saro untay ni. Garo, saraso. Oneta, so sa ginubatan na mo na kita ha. Sa ginubatan na mo na kita.
Uya po ang issue dyan sa Ginubatan Albay ha. Sige, go. May kanina daw may result na investigation, mini investigation sa Masarawan. And may bakma pa rin sa Masarawan, may other area po na may ongoing quarry. Yeah. Kasi pikadbit man kan local government, even mga barangay, let's be fair also, nasa taas ka to, wala mang kikwari. And itong pigbubulusan, bako man pangansaka, kaya makatakot. Pero may nagtibang duman sa taas na dapat ibalik ta. Ang tubig bagaman, minabulwak yan. Pagiling ang analysis para PE, para PE Rolly. So duman pa sa taas, may nagbulwak duman, ababa na pulsyo, kaya nag-agit duman sa binigyan na pala nito, years na ito nangyayari. So kay Puwan Puta, April, bilyon-bilyon suportata, napunta duman ang hinaag. Na pwede ba kami madiskwento? Yan ang pinasabi ni Presidente. Pagparalalaan ta sa mga proyekto. Dahil man nag-agi sa LGU, dahil man nag-agi sa Regional Development Council, ilan nga ang nangyari. Dahil talagang may aram na Peraso Albay, sarong kontraktor, Sunway sa ata, pero ito mo na Hayton, Hamenson, di ba? Saro sa Sorsogon, di ba? Kaya, mga project na ngunyan, dahil tarang konsen rin na di ba? Kaya, April, ini ang saro sa mga question ta na pag-uurayan ni ilimunta, baka ibata ka mo kasi nagpapun ako kimitin ng DPWS. Dahil lang kamo maapot lang kamo after na, magdarog lang kamo. Kaya, The same barangay po, bro. itong napanood ni P.A. Rolly, sa ibang lugod na pwedeng danger, may mga nakulong mo, nagbaha na ba dyan sa may Ginubatan? Duman na, pagbisita tayo, inaribanan man sila ng mga councilor July Tingson, si Bob Banyaga, dinumanin na sa ibang area, ito ang delikado, na dapat suratan because harong na, tapos overextracted na. Ano mang problema takang kuwarin mo yan April digi sa Albay? Dahil pesta, kuwasan ng kuwa. Dahil ng piyapod na responsible kuwarin. No? Talagang kuwa. Nauso pati so, ano man yan? So, river restoration na dapat nakuha sila commercial. So, ini ang pag-check na ako karaw-karaw. No? Okay, para. Opo, follow up ko. Last 2024, may 71 million. Alright, so sige. So, yan po so sa quarry operation, regarding naman kita digdi sa unian medyo matindi digdi. So sa Linyon Hill, may 6 million naman da po na itatao yung provincial government para sa rehab, ta kasi yung 20 million inda ko sa nasabi ni Garo, so 20 million nabugtak lang CR tapos diit na renovation kan building pero malangraot so paribot sisay mananggad o ya po si Governor Noel Rosal. Nakuha lang ako, dahil natagay na nag-operate. Sabi nila nilagaling total 20 million, tama. Natatagay na tatapos, diba? So sinakat ko, iniba ko si P.E. Dante Baclao. Pag-abot ko naman, pag-una ko, iba naki-ores naman sa tatay na pinabarayahan. Although, minali ako naman na pinakaraiso, utubagang building. Nilagang CR, then ano pang biglaan. Pero 20 million ba nga? Kaya ito ang ilingunta kung ano ang program of work ang 20 million. Tapos para sa inyo, natatapati sa mga walkway to duman, dahil sinarabay. So ini ko yung nagigibunta. I think si Dinda mismo, papapot si P.A. Dante. So ilingunta mo nito, nakialam na sa sanggunian, tamang taon na silang lugar man. Ngayon, itong request ko, pag duman ko kaya,
inapot ko si P.E. Dante, ano ang mga day kasabay sa 20 million? Sabi niya, hindi sa taas, ding ilaw. So ilaw baga sa taas, day daan. So tipuhan, i-rehab na ito. Tapos, so walkway, grabe na. So i-rehab na ito. So nagagad muna akong initially 6.5. Gusto ako gusto naman na ipalag para maging national level siya. Bala ko kasi maging attraction ta. Hindi pa sana sa baba, nahihinta ng ilaw, pero may disco naman. So attractive yun eh. So I want this to be operated sana, Camps of October. Kaya nag-agad ako sanggunian kay additional. Kasi kung itong kamuktakan, dahil na makasupong, dahil naman kinagadyagin. Yes. Si Henry nga nagpasalamat. Dahil naman kinagadyagin. Ang kamuktakan duman, garo na duman sa gugso. So papalinigon ta, pinturahan ta sa mga walkway. Ang dakula ta duman nagkasusun sa ilaw. Ibang klaseng ilaw ilan ta. And so, building, minahiling ako duman na dapat pakarayon. Kaya nagpa-estimate ako kay 6 million. Baka nga kumulang ito. Pero ikaw pakikitang additional na 2 point plus. Sabi ko, tama na muna yan. Dahil magparaagal kita para kung kaya mag-asos. Pero I would like to assure the public na ining Linion Hill, wildlife, in fairness kay Governor Bichara, gusto ko ini na i-upgrade ka. Upgrade. Tabang tayo ini sa mga turista. Kung di ko kita kay Boulevard, abo kidagat duman sa taas, kita gabos, pero may mga regulasyon na kita ngayon nagigibuhan. Bawal ang parking sa taas, kaya mapakarayon ka na. So, dahil natin na siguro pagparada ko lang ng issues of 20 million, pabayaan tayo na si P.E. Dante na simbago niya. Kung na-turnover na ba yan, sa wrong question. Tapos pinaparayahan. Ngunyan, inipiyagad ko, masubit ako kan program mo bukan sa niya. Rest assured requirement kaya yun. Kaya di kita magburi ka. Ang importante ko niyan, ibabalik ka yan. Magayunon yan pag nagsakat ka mo. Malinig, maliwanag, tsaka ikokontrol ta sa mga pagkaon, duman, coffee shop, sa mga local ta. Para yung baka parang duman ka sa Hong Kong, so magayon-gayon man. Na kung chichiriya na naman ang yaon naman, laro na naman kita pariotic na naman yun. Kaya po, sa maray-maray man. Okay. Okay. Thank you, Pala. Sige. So, igwa pa kita ha. O taod-taod iyan, gabos na mga issues na yan na pinag-tackle tangon niya na pagkaaga, digdi sa satuyang segment. Sa inot na segment po tabi, kan tingog din barangay. Pagurulayan tayan digdi sa second part kan satuyang programa. Pasirin kita digdi po sa issue kan flood control asin po tabi road opening. Tayo ini ang medyo sikat mo niyan ta actually may directives naman ata yung presidente sa gobernador sa local government unit regarding digdi sa gigibuhon po na investigasyon sa mga dispalinhado tabi na flood control projects. Iyon yan magayon ang tataawanan pa ng hustisya digdi po tabi sa mga taxpayer. Di ba? Kung sisay man ang magluwas digdi, sisay man po ang magluwas digdi na garo na kadara, dapat po manimbag. So magayon ini na yung gobernador na mismo, ipapaapod po yung Department of Public Works and Highways. Ipapaapod. O taan DPWH, dahil mo ma-interview mo yan regarding digdi sa isyong ini. Di ba? Dahil mo po tabi talaga ang DPWH dahil po nagtataram na mag-sit sinda po tabi, for example, mag-sit sinda sa press con sa media regarding digdi kung ano ang ginigibon ninda po tabi ngunyan sa directives ni BBM, silinsyo. Kita bilang tagabantay tagabantay po tabi ngani na maraman kan tao, naghahanap kita ng resource person. So ganyan, ipapapod po. Dahil makakasuhay, tabi, siyempre, ang DPWH, ipapapod sinda, mag-urulay ang gobernador, yaon kami. Kung ano yan, dapat magluwas digdi sisay po tabi, nagkarapot kan mga project na ini na mga
lapa. Di ba? Sirisay po tabi ining mga lapa po tabing kinaputan ng mga project. Anyway, sa liwat po, uya si Governor Noel Rosal. Because ang administrasyon is panatos yung investigasyon sa flood control projects. Tingin po sa Albay, willing ka po na makipag-cooperate sa administrasyon para mahanap iligabos na may mga problema ang flood control? Actually, ako lang mag-cooperate, we are ready to comply, no? Kaya po, tabangan ka ang administrasyon. Tadakula ini, kung maaari mo sa report na pinalawas mismo kan sa tuyang presidente, nakula ko ng part kang project sa Albay, no? Nami-mentionar dumanduang contractor na identified sa Albay. So, dahil ka naman napagparataran, basta ining duwang ini, makukuha ka kung siya ini mga project na ini para masuy-suy ka kung natapos ba ini o na-implementa, no? Kasi may mga may mga suspect baga na sa ibang lugar na may mga ghost, no? Kaya ini ang satuya na ihilingon, no? Sa directive kan sa tuyang presidente. So for the meantime, kay Juan, makikoordinate kita sa mga head kan sa tuyang mga DPWH offices. Regional, sa Tulutang District. I will keep you posted. For the meantime, sabi ko ba nagsurat na ako, Alvin, para sumubit kasi na. Gawa na akong listing di kinanahili. I'll say your thing. Ay sundara akong papel. So, sumibog. So, okay. So, mga projects, Kasabay man po dyan tabi yung ano yan, bako sa naman flood control kundi yung mga road opening. Tatibaad konso ang problema digdi, tabaka konso flood control na budget na paduman sa road opening. Di ba? Kung iningon mo dyan sa kabubuldan, balda-baldan tinampo na daiman sinimento, puro sa na road opening. Ano, agihan kidamulag. Dakulong po. Andrapurapo, ilingang klase kandrapurapo. Road opening sa naputabi, ura mang kisimento. Po road opening, unang simento, bako simentado po. O ano hunaan? Nagparasarayang po tabi kita nin kwarta. Tapos daiman sa naputabi mangyayari. Dapat investigaran po tabi ini, gabos po tabing mga project. Bako lang po tabi ining inaapod na flood control. Bako lang po tabi ining pro flood control na ini. Okay? Sige, anyway, 26 minutos makalampas ang alas 6. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, pangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, right, dark blue. Isang lang ba lang yan? Right, dark blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, right, dark blue. Isang lang ba lang yan? As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy